rigwamo mwancho murigeria ngaki ori manyete nabo gusangana intwe agwetera se ujumbe namba yesi minwera gwa se screen yago abega sensemo yemitandao ya Frida Kiribo onye kongi weta sensemo ya kabere ibaganeri yao Biamono asani barongo ya Clinton Ondigi aseli bageri ya sensemo ya kabere ye studio ni goto eroberete kigima aseli tukolera rori ngana lieke moyo mwancho murigeria ni goto kumurikira rigwamu igo toma ujumbe ya genke otomanye enyencho yelieterio nabayo nabagoso sensemo ri mitandao Facebook nabayo YouTube otomanya soko bwatia omoroberio yiga korwa kole no mwancho murigeria tango turaso sensemo ya kabere ye studio tomera no murikito Petro Machini na abana inchi bali abete kagosanga na barabo Amalieta nale Mumata David Makuoro onarwa Nyamira County digwa muna sagale ibintu binge biweta muna Chiombe Chimboli Chingondi Chibunda igona asabwa atari bagaligale andi nasanga turate muna lift fare rogoro gaiga seme merigoro na seme merigoro gatialenze na liwam je samria tanguru kwa Bivon Omari riete ligari wamu honestly neri konwa ke aseke oriyeito akina ndekero ko litegerera erigo sound buna egento getekera kogose liwamu ya nze Robert Maisha kini liete lya beligani asende ndo zili wamu na kuliwa sama tukamanya ya beligani aba gusiba mintoda bakwa nirimbia mole riono inje togote bana rimu na sara gare chombe kale chi aringa kumirana chia nywa machamo nande asayo niga ringe abantu aba giteta asayo nande mononye na saringa gare kliries kerenga kiri aringe enkuru lakini bono emwamwe bono teyo Dero squeeze egere muno omonto uragende aeroseri erebika sara agarega nanda aroskere akere omupaka oye erinde mifugo yaye yanyara konyora amache kunyu gosenda agera yabutururu yabekwo intwe egento ngirito nyara gote egento ngia kabero okurukare lakini abagaka baito mbaro bakoro bamanyeta magana ayo mareta ngoro Clinton Mageto nchino ene jenisi mareta naro yeke gusito tamaiti sana buna lietandro na igure taunia nikoro kuligwa twara konyora umungi na umogotwa ke gamna baba atorierese asamarita ngoro Robert Chuma rigwamu na asali bune ngoro egatero iga erega tongo iminjira bo maite ngakwa menyereza mana ina maite ekena ka igure sokore ana ukwana Mancho murigeria habo na bancho barigeria basangete no murikito Petro Machini kurebera yabo kubwata kananeri etariri tukogusanga ase Jumatano eyega senchera ya bene ndara mwereria hebarongo ya Frida Kiribo anyarkoba kago to chakeria senchera ya bene tigedu nyanga gwara to subiria ase studio ganyirete sana kuroto gachagete omurubiriga karibu sana. Asante sana Clinton na Frida asini bageriga tulioko gendaga wokia umuriro ito bukwegerera ekegusi uyamono ninyariganitire togende mutu ndachenga twabere togosanga no mwancho murigereria babere bagukwanira iguru rieterire riri tukoria rero temetinga onde naro bere gakonyora rero tigante beiga litanga ni tigante ntebe na rero tudino mugaka nemwe la temba tiga etwara mu mutimoko ndi ndije togende konyakone rero namatuko akunyagusuka mutu nigwamu abandi mbali baika barwa ibirengeri byabo bibwenerete kogenda ninginjo yeriete mugaka nara lyote banga eseme yemeri iguru eseme ndika bayiguru asanda akachinze abandi babate banga evali abandi mbali baratebe nga neri bagali ligotoka ekero umuntu ayire gose no morom useke buse ali asuku kandi unatoso amabuno baise kwanyukirwa libwago liwamu aseke usi neri bagali ligotoka liarosiwe aseke tuna omoromu gose ekebuse keyirwe
wono asike songa na mtona tebe vacuum ndi tokunyere itotebe nga nili bageri ryo kalira ase ekebuse keyire none no mugako ryo tebe nga eseme yemekerere iguru nensemo yende kaba iguru insala chege tongo egetongo kiri padu nabo bikuru kwaliwa mu bataramucha ego tegemea ibagakiriria ogukwanira kuri nili baga liko banene ase amaraba liko ba asamaraba na hindi nabo gusoka siko ya maraba okwanire orukiriwamu evacuum iri gutigara asomo bwekano agaromurai omurai bwikama kya ODM Raila Odinga kwete niga tigeteri wa muri nene ya kisiasa bono kweguri ya soke sika asogokunya to asogire siko yogokunya asi dibagari yogotika so akarosi agatigari wa muri nene ya siasa insi ya emergency ya Kenya ya banta bange bakunya kuliranga ka ndicho liwe igota tebe no enekera umonta sirire totebo uri bwingencho monase enka abatogote angotigire ligwamu asinka yaye asinga njumo ntonera abantu baligireti okuruka yororo watigira abantu aba bali no gukumya na kirusikira tekebe uyokonye nere esiro yitasinga ntubwate egati abari bawa gakisimige gati gaturayigwa ngakiba commentera tutaraswa sensemo yokumanya mwanchu murigerie gati yebitabo biri tubwate igaigase studio kwene kyabuna na barabu nkwenyorera bari kogendera kwemanyike gusi. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV ngotoko sanganera. Hello nare wasenga ki igwamu ndi bari kutigara katika kia siri tukia usibukia tigaire iro bila muamwega tukiriko usukatiri bari kutigara katika igwamu uyo tabire igakuniri bagari gutigara katika tiekero egento kyanyare ko ba narorikire igaiga ujumbe tutaragendera kubota kisimi narorikire ujumbe nere otebire nga asebirengerero byago tebanga rigwamu neri bagarira sekende getari na kende agatangari bagarira sekende getari naende litaicho ibagari taicho litarayicho rigwa agotebanga ase oboraisi akorkonga Steven Oigo kurwa sensemo ya ikonge na erorure birengari bya igagu. Hello Ensoko TV. Mwanchu murigeria kirwa kesimi muyogo keirio gireti biri yago na litoko igwana bya ase embeo. Hello Ensoko TV. Clinton Ondigi na kamati na nyang'au no more. No tore karibu sana ngotoko sanganere. Uyo na bakoro kwa Marieta nentengo tangani nga kamati Margaret. Karibu sana kamati. Wono mbiyanga neza amba mawawa. Nanje manyete buna nagineta na maokoronga iwamu egento kwa bwate. Kiaruro. Yatigire libaga. Usabanta abange ebatigire liwamu asengencho mbali n'abantu babo. Elina liwamu nje maete. Meba nonsagwe kamati agatebanga andaka kiro mwanchu muriro akiragotanga neri bagari atikeira segen tubosiri atikeira se okorokyanga nseme gitere ichoriwa. Hello Ensoko TV. Waire uyase studio ngotoko sanganebe. Oyo no muyako kurukunga John Bosiro muyako we myake mingi. Karibu sana mwaka we myake mingi. Basi nje nale batabo na mora bata togondo che goraye na etu ndi munazo na no mwana yo Frida Gerubo. Gerubo. Ayo che kurwaro yo mangi yego digarawo. Iyo bagango tigararire. Wa mu boneke ushi. Okay. Biya. Mwaka we myake mingi agoro mu weka no muyaga tsanga. Oyo mega tita ese kuborari bagari atigaire. Hello Ensoko TV. Hello. Hello ngotoko sanganera karibu sana. Uyokoranga gagware hari nesimi ya entumu igweti wiya sire gitika turagwate yo mwerio gaiga. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Waire byango toko sanganera. Hello Ensoko TV. Hello ntoko igwete. Oyi nyabutu wa manangena shakuru tombe. Wono ekera ngototo te abantu ngete bari ngo simbana bari nge batatu. Abana bari ngo simbanya ba umugaka bwatu no mungira babwate. Onye bago tuwekana buya. Oyo maru
tukasaba kwa beraga guo yokonyo network ya Birembe. Hello Nsoko TV. Hello. Koraga nguriyo network ya nembe nabange bagenda gusangana into nande ntuchiko gendera kubwata chujumbe lakini engano ramentera saba igaba kiresi mina goteba nga banyara ko bagoteba nga neri bagari tigari segento chinga kyo gendete go mentro mugaka Eden ekaroliri abantu bagwa kachitiero so gusimika maragwa di bagari na reri gotigara ona tratenge neri gwa twatera gritanga igwa mweli iliko na gonjole korengana ninki ukwanira kulira agwitira asukole makweri raba na litoteba urusi amaraba otige space to na ngirita ni tebe vacuum igento asirinto gitegetali ibagari ya saimirire bosa rina liriwa ababonsi akwande kurumaiga ebanyora chitiki na inde kyango kiri kiro monta kwana oruno mugweka na ye mbabweka niti kiba minute genteke babere jikorini tuabarusirie kondo mbiya marasara nimetengo mwanchi muliye nabo atukugania gukumanyike gusigwe tani unatoko basomege gakali tukoria Jumatano maybe nabo atukugania nga abekawe somera usekwenyorera ibitabu ibyo turabe tukubamanyia asige keke kirwesio mugaka Edwin Nyang'au ndocenga mesa yaitorero nga ntuwaye chanja tumanyingo ngani kereriye ibitabu bato muntu ndato tabetinga mbuyo twali bitabu ibinge kuba cyangwa kinyinga na chisemi chigotoka mbuyo twali chisemi kinyinga kuba ibindi byakanda ikintu kiraho konye kugenda mutwe poli kubali ndindiyete ryogira neri kwa ndiri yandikiye kuri nditigandi tumiya senjere rindanyare kubica umurigeri ryone anyigwe ibitabu tubwatega iga ebire ebinge ujakire byemegano ibyo kuri gikingenjo cyamangana yeke usi nabone kenchengeri irite ririwa mubono tuborema nabo kumanya ingi riwa mubono nanyene kerori nyumba yigwika nabo gutubora kwaranga obosaga ni ningi ujumenekiri kira sike swali ushambulizi ndi ujumubino batebanga enjera yo koli gento musiabano asobwamo na inde bwangu asige kegeke una bonu bya bugutwara ibitabu nibi ngo byoni tole bire biri uri akorengana ninki gitabu ke gukwanira igo eke weta eri aeta abantu bari bagete kisimi korendi tukamiune chingaki tukasinywa gukwana na bubya tuyigwane torare naki bakonyora ibitabu ibirero nduje tubwata chingaki igento tuguchokora etokuribaga yo muntu kugure gitabu bonira turaratia commentera asige pindi to muntu uri wanitie gitabu akwane gitabu ki aganiti motebi iriguri akagara maguri nari kirega iga motebi ne pepi namba gusetira namba gusi asobwe nginjira gwakanira tumutumire gitabu kyaye kagenda pakisiko yawe asabere tego frida nabo koroke mu rigeri bitunga gitabu cyo gwate ko basara borwa ende inumi kana yike gusi kinovo jike gusi ndochenga nkirega nga orogendo guchiase chinyena ngene rutongoro ni chinya kuibuke kibwato muso ini story book arabunengana ekire na Boniface Sabo Nyamweya Boniface Sabo Nyamweya kitabu manyiki niki gusikiri kire ma abantu aringa anda kitatu atabeke gusingu na cyagire koranga bono ke gusingiri huko abantu bari banjitike gusi babwateri yanda nekiri yande kiyo cyasike vungu ke gusi abekira amariko abantu twenyorera eke gusi gekakiyange ntobwatenga omwaka segusi emichinini yo omwaka elitokonya gateba no erega iga igonyo mwanchu muri gatagete nabakwenyorera igitabu iki igokero gwatesimi yao neki kimechini by the way ne kirikire no mugaka nemwe nemwe la chema twasangira nange chintunde iberega igase murobere wereka moya egende ngira iga emeino yegetinginye enyoni enchome amashairi yeke gusi gusemeino yeke gusi kirike na Peter Nyansera Otieno sobo tindia robo bolimo kega kali kumureka bana siasa jera ko ngusana the podium of lies otindia kumbe podium mana nje na amanyire the podium of
lies obutindiaro bwobulimo kerate nini uraria so butindiaro guturutira mangana gukubikira ndi mufiri kimwe amabere nyumba mwawo igetikia ndege ngoreta ni peke isikuri yao toka mochora ubudima kwanya korora amabere akubika mufiri igetikia ndege nobwa ndege ona iti to yanyore nguma so butindiaro bwobulimo tuyuguna bana siasa bitu bagingi ande kara batebinguna omete squeeze abantu mbanje tekokora kinyange kinyange kiri kiegekoro lakini mba maitinga kicyare gokorwa emyaka iri yaito katware gokina ndo kinga umugaka Daniel Momanyi mukaya nari getegetabu enyangi yebitinge traditional wedding in Busia ego bono base bari bayero bereti gokora kinyange umutinyo kanaiga nobone tonyorere getabu eke omanye turasense yo yekinyangi ekiyombenkero ke mukyabagaka kurwa sorongo rwa gusigari mwana gitingeri te kanso bata ngo beka baro kurobekana wikomote umutubu otenywe oirane ona se Christopher Okemwa nari gete getabu kiyaga kwero mugano buotenyo omugano buotenyo nabo oko nyarka boko kwenyorere getabu ikiga oyi manyo mugano ina ndo manyo mutu oyirende nga yotigarete asaba ka bagenda te kuboria nga oirane gwe banyare ko babako yotindeka asinjira ankero kaiga keri kirenga the vanishing indigenous heritage of the Abagusi of Western Kenya yakweresera ngaki egekoro ky'umugusi kere kinyenjike wocha ndo chenga Jones Akama Haman Okiriama na Joshua Raka nabo abali kebe na roki yumurigiririo nabano kigukwaga amagana y'ikindemero na kiyabangi namba bwenete ko nyoro buli gwatirwo buli mu mwana umunyaruka gusi usitabwenete ikiga ke ukwananga historical and cultural analysis of women land rights in Kisii County Kenya gati yo mwaka wa 1000 chimisa ndeste merongo kiandani 5 wiko mwaka wa 1000 chimikanda merongo 5 begonga 1895 kwika 1970 unga na kyomo busiera amanyete igoro y'umusubati uwaterwa enemero asiamate Omanchi muri to kwali bagari abene onye gutagete getabu ekyo akesimi yago ubono iga tosange nae tokumanye na kyo kwenyorere getabu ekyo tutara akesimi menta kantu gitagake ro akesimi ogutokwanire rieta nguri kense otebenge tabu kikigana metie tukirigiriri iguri ariaye togotebye ayo kana tokoine pay bill number okugwikira kora kututigere ni okura sensemo yeti kinke ko eso so ko kendwa se amangwa asayo tigato chake noyo nere oiguire igaiga hello en Soko TV Are Soko TV hello ngoto gusanga nere karibu sana oya koro kunyaboke koruri omo mwamonari nyaboke enale kuburi tawe kyo ale tira mangana maye kiare biwali bya bana mbima etike gusi yasandi gaba seseni era banda baba batezi abona wotine manike gusi na kityara hase nkwana kuburi tawe kyo ile ngamoko anyeke nebinge ekobwati nkereki ogochora kurende twarikire enamba ya gonse nabo omugano bwomo ekegusi kuruna ekegusi kyalenge wota wodera ngamara ekegerekyo ekite vanishing no torena kyo gaiga twakerikirense nkogwakira turesime tukomanya kyo ogokenyora nekerongo keno irebe na tena kinda keno alego na wana ndega nabo gokenyora andonsi asore intwe emirimo nere yo gututigera bono tokwanike ngokenyora rasore kero gwatomanyire asore asante sana yo gawe tigatregwa noyo ngakiago teo hello Soko TV hello Soko mbiyamore mbiyamore sango tugosangana na njene Nyamira bali yore tu na mole Soko TV yako karibu sana dewangu mbiyatore na roho bita mokoni ngero raga nie bose ngero mbiroganetie ase okweganira komanyeke gusi bose gokonya abande kweganira komanyeke gusi jena tete wapongeze basi mokora nengiya
asengenje mokwerimisha ngausi ngira mana sana abana baitombara bakana dige usibuya bitawira ne biya sana nje nimbari nyoreke Demano gago nkore nginya ngaguko nabukura kwando yore gunga kinera goteba kurwa senseme karibu sana na kyokoro kwa mbiyande chairman yechi radio karibu sana mbiyande kabisa mbiya mana teira nana Asante sana kitabu hiki ngeli sa ngeli tenyo itete Mosomo moto kontra kinto tabanga nyali wote endele waka 0788666663 Ensoko TV alo yes just panangau wewe ngo bikwana turamaliete karotu akuri yani gukwana turiri uri karotu akuri ikego yarense no nene bikoro tutukura nduri korole tokolete bwangu manyole aya nguko tukueleza tuli asante sana Ensoko TV alo Ensoko iya mtukire Ensoko TV alo Ensoko kana bono free ila soko kwa una bisiriga kana sumusuba Hello Ensoko TV Buya sana santa sekarangere wiki ya Aya mbona sana. Hello Ensoko TV. Na kiboirire. Engia. Mbia mana. Hello Ensoko TV. Na kiboirire. Mairire bia. Nonde. Mbia mana. Okay. Mancho Hello Ensoko TV. Mairire bia.
sawa sawa gwika tushitoko manyo mwancho murigereria ndo chenga chisiminishi nyinge chigocha paranga. Okay, asante sana. Mwancho murigereria negati ya bange ba kire chisimi kero brana chaka akorigereria eri kondo ya gongi wetingaria twaro mochando edu nyangago abancho barigereria babire bagosabita bigasubonge na bange ba robo seminga kopigora bara subonge na barure chinkwana buna tuwente kwene kya kogendra gochigusubune njire mo yogukinia na gukirenda ekegusia sebari banyare kobeka amaburi yoko bitaka mbachi kobinyora muchigo sangana into mwancho murigereria edu nyangago na chikwa kiresimya ko manyando nsia sore ngaki getabo ikigwikira ngaki gwakana ande buna bateba ugwakana kero gukwarorire igitabo mete nabarabaderenga na bara akane ta kenyora ekurende na chikomanyi gobuno go kenyora igitabo ikyo ase ugukorera tiante venga bali ba kuana ye una just panyangao ategitike michini ngibase nyingi akunyara wikena ligo like chisinjimisa to nyokerege ke kwante mitinyi 12 yoka yavuga ko rurioma akwana kirikani tigo agandiko ke ukwana na kike usike gendera tegusira kero kineke nenekere ne kiritokere liguri ya yirire chishingi chiri bwibere etyama nijire delta tebetiga kwana kinekere ngeri ali nyamara igakwana ikiriya giyo tongoro ikatebe kyomugana niki giyo tongoro giyo tongoro na neki ngabantu izabali guchimu umutinyi goro kere siringi chimia isano na isato alafu na rosabi giyo tenyo kere chiringi chimia isano na kyo gwakana na gwakana chinjira ibere pay bill tabune lipa na mpesa ose etire number onye ko gwakana de pay bill yeri kense bwango chinga kichiengelire pay bill yaitogere 4002019 ose 400 2019 teko barisi kubwata 400 2019 oyo wakana ne etire number itera igere 70 87 057 70 87 057 akarwa kana CP bill ngokubulira account name olikeri etali yawo ronye gukuru kwa ndicho tumanye ngono ndicho koraki wanitike tabo oko wikera ndaisi unaye gwage akanire eto kebeka ntumanyite nakira wikire kingi na kugochanda rero nonya bintu kugura tulipuka radio go sesi migo ko genda kwa iko beka iga sesi nyende iga kwalete bisi mpaka gishiri kya kwa tumajibasa kwalete enge bwa tiwa so singego sira na inde na Soko TV station ya obutambi mwancho murigeria korenge bano gwikiragwo na amaya aya rero togote pambia mona sugusanga na intwe ase Jumatano iga na nyasaye ko wanchaso mukubio ogocha to so ase umuroberio konyora torenga andake twakeire bitabo biga kuraiga ase MS abune nchire mo yoko ne kyanko enyorerore na yogendere gukirenda ekegusi nchenkoro kwa Clinton Ndigi ase libagaria Edwin Nyangago tigatumwe Frida nyaraka bakago tosiekera umuroberio Ndiamana sana mwanchi muri asogosanga na inde olendete atoikira abo mwaili tumirani ikienda strabe to gusanga sobwamo muroberio gocha segeke kikero bosio no mwinori kekero rabe gukumirana nere Linet Nyambane isoyo